Uff, tam sasinai. Puila chini bukhukjwk Sanjana ni bagwi kisa chini da Pohor samani, abono ang kisa sai khna rwo nongno. Bo saka aro buma bupha gosiliya hinwi, mane bono treatment khainani bagwi gosiliya. Tamo chemotherapy da hin tamni kaisa abo khaina nangsinai last option hinwi sao. Hinkhe abo khainani gosiya wngwi tongkha boni parents rok. Hinkhe tangwi gosiya wngma kwlai hino. Aswk chwng yang chuba sin chubawi rang ri rwui, naidi. Chwng nogo kwlaiwi bono langma chorwi. Na muchungya hai bo, just naijaya khe nogo ma thwitai kwlai bwle hai da, nogo thwitai kwlai bo. Bono rang bo chubani kwrwi kha, haibo kwrwi kha, aphuru khe nogo thwisinai bwle kogo. Ayang thangwi hospital o phano tobo nai sidi, tobo rang kwrwini hi hinwi rohorlaikha, 10 taka rwkha baksa, 20 taka rwkha baksa, koba 500 rwkha, je tongnai kwrwi, je joto, je mansa kisa misa joto rwlaikha hai da. Obo, aboni yagulo tabuk rang kwrwi hina boya, tabuk khe buma bupha se gosiya wng tongkhu. Hinkhe buma buphano tam sasinai ang kunu sana muchungliya. Hinkhe chini da Pohor buma buphani number ri rwkha, o jaga norok kisa bono sahorlaijak badi kisa buji rijadi, suggestion rwdi hinwi number ri rwkha, ang number screen o ri rwano. Hinkhe abono sana muchungo ta, chwng aswk bini bagwi rwmani ayang nai hai sidi hospital o no kaham hamya tamo wng abo sijak laisinai, nangkhe ba tam khaisinai, bono chance 10% hai rok tong siro, bo kwthang tongnani 10% hai tong siro khe ba, a 10% no chwng suriwi tongo hamswng hinwi, operation successful wngswng tai bo hamwi phaising hinwi surilai tongo, ang bo pray khai tongo, norok bo surilaijadi. Hinkhe oboni yagulo se gosiya wngwi tongphu. Gosiya, tangwi gosiya wngna hwno. Gosi no rang kwrwini, rang kwrwi hinma jaga kwrwini tongwi rohorkha. Haiphano takhe gosiya se wngwi tongkha phu. Hinkhe o hai hinwi ogo saimankha khe kebo je chubana muchungnai rok kheno chuba glak khamu. Ani je ang kuno mane omo hamya samaya do. Ogo ta treatment khainani se gosiya wng phu khe ba je chubanai rok chubana muchungya wng phuru bwle hai o chuba glak khamu ta. Kong kogo nogo tongwi, ihi treatment khairiya hai khairiliya ihi chwng gosiya chwng bo bupha gosiya hinwi nogo tong tongkha khe chini da Pohor wngswng da Biswas wngswng borok. Twse chuba glak khamung, twse nai glak khamung, hai nwng gosiya khe ba hai da. Gosiwi akwino nainai hi chwng bono, bwkha haimani hamri tunai hinwi no phatar hasteo thangmani takhe gosiya se wng tongkha, tam saisinai ang bo kuno sana muchungliya. Hinkhe obo news no nugwi ya o kothoma no khwnawi, o kok no khwnawi belai kheno tamni hai ma tongkha ta, chubawi akwi rang ri rohorwi yagulo tabuk khe gosiya wng tongkha bo tam saisinai. Sana kwrwi kha. Khe obo hai kheno, chini, mane baksa baksa khe comment no khai tongkha. Aswk se gosiliya hwnkhe ba bomo baksa gosiya khe tai tamo khaisina sa hai da. Bongni parents ni to signature rok, aro kaisa amtwi soi toi rok ma rwnai ble kong kogo se jekunu risk rok, o parents rok bina thangwi kaisa signature ma rwma hai o haino. Hinkhe gosiya khe ba tai tamo khaina kwlai sinai. Hinkhe baksa khe comment no khai tonglaikha. Gosiya khe bo, bo gosiya khe ba rang phirogwi nawi kwbangma chini Tiprasa tabuk romni Hasina hai, kwbangma bukhuk, bwkhwrwiti hai, kwbangma hamya kwlai tongo, yathek rogo tam tam, o ma chasari chini Tiprasa tabuk social media o onek nukjagwi tongo hamya chaya. Hinkhe aborokno je aswk rang, chwng bwswk hwnwi rang khnakha 14 lakh hai. Aboni se sakano wngkha, abo aswk kwbangma rang je chukya no chukrwi, mane, kamo nangna bagwi tabuk je hamya no bini rok kisa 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 bono rwna bagwi o hai hwnwi baksa sai tongkha, rang phirogwi nadi bongno hai ta rwsi je chukya rokno chuba sidi a rang bai hai hai bai khaya nukho ba hai da o hai hwnwi comment no khai tongkha khe baksa khe ba, hamya comment khaino tongbai khe baksa khe baksa khe ba khaidi operation khaidi tamni bagwi operation khaya wngna nang tam bai gosiya gosidi rok hwnwi kwbangma sai tonglaikha. Norok bo sahor laijabadi khe, chaya rok sajak khe nakardi, hambai.